Me quedé paralizado cuando lo vi. Héctor. Mi sombra silenciosa. Besando a otro hombre en el callejón detrás de la casa familiar. Sus labios devorando los de un desconocido con una pasión que yo creía solo mía. El mundo se derrumbó en ese instante. Como si las campanas de la Catedral de Barcelona repicaran un requiem solo para mí. Y el sabor amargo de la traición me subió por la garganta como el vino agrio de un mal año. ¿Por qué? Dios mío. ¿Por qué él? ¿Después de todo lo que hemos sufrido en secreto? Barcelona. Esa ciudad de contradicciones eternas. Donde el mar Mediterráneo besa las ramblas con la misma fiereza que el sol besa la piedra de Gaudí. Era el telón de fondo perfecto para nuestra historia prohibida. Yo. Víctor Montserrat. Hijo único de una familia de banqueros catalanes que había amasado su fortuna en las sombras del franquismo y, ahora brillaba bajo la democracia incipiente. Vivía en una mansión modernista en el barrio de Gracia. Rodeado de sirvientes que eran extensiones invisibles de nuestra voluntad. Mi padre. Don Rafael. Un hombre de bigote recortado y ojos como el acero de las fábricas siderúrgicas de Sabadell. Dirigía el imperio con puño de hierro. Mientras mi madre, doña Carmen, tejía redes de chismes en las tertulias de la alta sociedad. Siempre con un rosario en la mano y una sonrisa que ocultaba el veneno de las expectativas no cumplidas. Héctor llegó a nuestra casa un verano abrasador de 1985. Cuando yo acababa de cumplir 22 años y el mundo parecía abrirse como una granada madura. Jugosa y peligrosa. Era de un pueblo olvidado en las faldas de los Pirineos. Huérfano de padre por la guerra civil y de madre por la tuberculosis que se cebaba en los pobres. Lo contrataron como criado principal, no un sirviente cualquiera, sino el que se encargaba de las tareas más íntimas, preparar mis trajes, servir mi café en las mañanas brumosas, y velar por que mi mundo privilegiado no se tambaleara ni un ápice. Tenía 19 años. Ojos negros como la tinta de los poemas de Lorca. Y una sonrisa que iluminaba los pasillos oscuros de la casa como el fuego de una fogata gitana en la feria de abril. Al principio. Era solo admiración. Lo observaba mientras planchaba mis camisas en la lavandería. Sus manos fuertes y callosas moviéndose con una gracia que recordaba los bailes flamencos que mi abuela me contaba, de su juventud en Sevilla. Eres como un toro en la arena. Héctor. Le dije una vez. Bromeando. Mientras él me ayudaba a abrochar el chaleco para una cena en el liceo. Él se sonrojó. Bajo la luz tenue de la lámpara de gas. Y murmuró, señor Víctor. Solo soy el criado. No merezco tales comparaciones. Pero en sus ojos vi un destello. Un desafío sutil. Como el eco de un olé en la distancia. Nuestras conversaciones empezaron en las noches de insomnio. Cuando el calor de Barcelona se colaba por las persianas y yo vagaba por los jardines traseros. Fumando cigarrillos rubios robados del escritorio de mi padre. Él salía a regar las bugambillas. Esas flores rojas que trepaban por las paredes como venas de pasión contenida. ¿No duerme? ¿Señor? Preguntaba. Con esa voz ronca que parecía salida de un fado portugués. Yo le contaba de mis estudios en la Universidad de Barcelona, filosofía. Literatura. Sueños de escapar a Madrid o incluso a París. Y él escuchaba. Sentado en el borde de un banco de piedra. Sus rodillas rozando las mías por accidente. O eso creíamos entonces. Una noche de tormenta. Cuando los truenos retumbaban como cañones de la guerra de independencia. Lo encontré acurrucado en el cobertizo. Temblando no solo por el frío. Mi madre me decía que las tormentas eran los ángeles luchando en el cielo. Susurró. Y yo. Impulsado por un demonio que no conocía. Le pasé el brazo por los hombros. Su piel era cálida. Salada como el mar de la Costa Brava. Y en ese momento.
El mundo se redujo a nosotros dos. Bajo la lluvia que azotaba el tejado de tejas rojas. Nuestros labios se encontraron en un beso torpe. Desesperado. Como si hubiéramos estado esperando esa chispa toda la vida. Fue el comienzo de nuestro secreto. Un lazo forjado en la oscuridad de una casa que guardaba más sombras que luces. Los meses siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas. De miradas robadas en los pasillos y toques fugaces en la cocina cuando los demás dormían. Barcelona bullía a nuestro alrededor, las manifestaciones por la amnistía. Los bares de mala muerte en el barrio gótico donde los maricones, así nos llamaban en voz baja, se reunían en secreto. Bebiendo absenta y bailando tangos argentinos hasta el amanecer. Yo lo llevaba allí algunas noches. Disfrazado de amigo. Pagando su entrada como si fuera un capricho. Eres mi escape. Héctor. Le decía. Mientras sus manos exploraban mi cuerpo en un baño estrecho. Oliendo a tabaco y sudor. Él respondía con besos que sabían a olivas y vino tinto. A promesas susurradas en catalán mezclado con castellano. Te quiero. Víctor. Aunque sea solo el criado. Pero el idilio era frágil como el cristal de la boquería. Mi familia. Con su devoción católica y sus alianzas matrimoniales planeadas como estrategias militares. Nunca lo aprobaría. Mi padre hablaba de mantener el linaje. De encontrarme una novia de buena familia. Como la hija de los Vidal. Con sus curvas y su dote. Mi madre. Con sus rezos nocturnos. Me lanzaba miradas acusadoras cuando llegaba tarde. Oliendo a humo y a algo indefinible. ¿Y Héctor? Héctor cargaba con el peso de su origen humilde. De un hermano menor en el pueblo que dependía de sus remesas. De la vergüenza de ser el marica del amo. Como murmuraban los otros sirvientes en la cocina. El primer conflicto estalló en Navidad. Durante la misa del gallo en la catedral. Habíamos planeado escaparnos después. A un piso franco en el Raval que un amigo poeta me había prestado. Pero mi padre, ebrio de cava y de su propia autoridad, me confrontó en el atrio. ¿Qué te pasa? ¿Hijo? ¿Estás enfermo? Te veo distraído. Como si el diablo te hubiera poseído. Intenté reírlo. Pero Héctor, ¿qué esperaba en la sombra con el abrigo en la mano? Fue visto por el chófer. Un hombre leal pero chismoso. Al día siguiente. Los rumores empezaron, el señorito y el criado. Algo raro pasa. Héctor se apartó entonces. Herido por mi silencio. No puedo ser tu ruina. Víctor. Me dijo una noche en el jardín. Bajo la luna que plateaba las hojas de los naranjos. Sus palabras me cortaron como un cuchillo de cocina. Intenté convencerlo. Le hablé de amor verdadero. De huir juntos a Andalucía. De empezar de cero en las playas de Cádiz. Pero él, con esa nobleza terca de los montañeses, negó con la cabeza. Soy solo tu criado. Mi lugar es servir. No amar. Aún así, el fuego no se apagó. Volvimos a encontrarnos en las sombras. En los sótanos de la casa donde guardábamos las botellas de Jerez. En los bancos del parque de la Ciudadela donde los enamorados paseaban sin saber que nosotros éramos fantasmas. Cada encuentro era más intenso. Más desesperado. Como si supiéramos que el tiempo nos traicionaba. Yo leía a García Lorca en voz alta. Versos sobre amores prohibidos y balas en el corazón. Y él me contaba historias de su infancia. De fiestas en el pueblo con sardanas y castells que desafiaban la gravedad. Pero el secreto no podía durar. En primavera. Durante la Semana Santa. Cuando las procesiones llenaban las calles de incienso y tambores. Llegó la primera grieta profunda. Mi primo Luis.
Un dandy de vida disipada que olía a colonia cara y escándalos. Me visitó de Madrid. Había oído rumores, siempre oía rumores. Ese buitre de salones, y una noche. Borracho en una fiesta en el Palau de la Música. Me acorraló, dime la verdad. Víctor. Ese criado tuyo. ¿Es tu puto? La palabra me golpeó como un latigazo. Y en mi furia. Lo empujé contra una columna. Él cayó. Riendo. Pero al día siguiente. El chisme voló como pólvora, cartas anónimas a mi padre. Susurros en el club de polo. Héctor lo supo antes que yo. Me encontró en mi habitación. Pálido como la sábana mortuoria. Debo irme. Víctor. Tu familia me destruirá. Intenté retenerlo. Le juré amor eterno. Pero él se soltó con lágrimas en los ojos. Es mejor así. Recuerda, el amor de un criado no vale una fortuna. Se fue esa misma noche, dejando solo su delantal colgado en la puerta. Como un sudario. El dolor me consumió. Pasé semanas en cama. Fingiendo una gripe. Mientras Barcelona despertaba a la vida, los castells en la plaza Sant Jaume. El aroma de las calcots asadas en las masías del Maresme. Mi madre me visitaba. Rezando novenas. Pero sus ojos decían que lo sabía todo. Mi padre. En cambio. Rugía sobre el honor familiar. Planeando mi compromiso con Elena Vidal. Una rubia insípida con ojos de cordero. Intenté olvidarlo. Salí con Elena a los teatros del Parallel. Bailé sardanas en las fiestas mayores. Pero cada paso era una mentira. En sueños, veía a Héctor. Su cuerpo esbelto bajo las sábanas. Sus susurros en la oscuridad. Hasta que una carta llegó. Manuscrita con tinta temblorosa, estoy en el barrio chino. Trabajando en un taller de zapatos. No me busques. Pero si el destino quiere. El corazón me latió como un tambor de pasodoble. Lo busqué. Por supuesto. Encontré el taller en el Raval. Un antro de cuero y humo. Donde los inmigrantes marroquíes y los gitanos tejían sueños rotos. Él estaba allí. Encorvado sobre una horma. Más delgado. Con ojeras que contaban noches de insomnio. Víctor. Murmuró. Y en ese instante. El mundo se detuvo. Lo abracé allí mismo. Entre las máquinas chirriantes. Ignorando las miradas de los compañeros. No puedo vivir sin ti. Le dije. Y él. Rompiendo su propia promesa. Me besó con la fuerza de un vendaval del Mistral. Volvimos a amarnos en su cuchitril. Un piso sin ventanas sobre una taberna de fado. Donde el olor a guiso de conejo se mezclaba con el de nuestros cuerpos. Pero la felicidad era un espejismo. Mi familia descubrió mi ausencia, el chofer. Ese traidor. Había hablado, y mi padre me desheredó en una carta fría como el mármol de la tumba de Colón. Eres una vergüenza para los Montserrat. Elige, tu herencia o esa. Aberración. Héctor. Al saberlo. Se apartó de nuevo. Vuelve con ellos. Víctor. Yo no soy nada. Pero yo. En un arrebato de locura romántica. Vendí mi reloj de oro, herencia de mi abuelo, y alquilé 2 billetes para Valencia. Soñando con una vida de artistas en las fallas. Él dudó. Su rostro una máscara de conflicto, el deber hacia su hermano. El miedo al escándalo. La culpa de ser el catalizador de mi ruina. Entonces llegó el Alto Trao. Esa noche de San Juan en la playa de la Barceloneta.
Cuando las hogueras crepitaban como juicios inquisitoriales y el mar rugía su aprobación pagana. Habíamos escapado allí, huyendo de la ciudad que nos asfixiaba. Pero Luis, mi primo el buitre, nos encontró. Apareció de la nada, ebrio y vengativo, con 2 matones del club nocturno. «Mira lo que hace el maricón de la familia», gritó. Y el puño voló. Héctor se interpuso, recibiendo el golpe en la mandíbula. Sangre brotando como vino de una copa rota, poco. Solo un corte. Pero suficiente para teñir la arena de rojo oscuro. Yo luché. Grité. Pero eran 3 contra 2. Nos arrastraron a la orilla, donde las olas lamían nuestras heridas. Dime que no es verdad. Víctor, suplicó Luis, su voz quebrada por algo que parecía arrepentimiento. Dime que no has tirado todo por un criado. Y en ese momento, bajo las estrellas que parpadeaban como ojos de santos indiferentes, confesé, lo amo. Más que a la familia. Más que al dinero. Él es mi vida. Héctor. Magullado pero entero. Me miró con ojos que brillaban de lágrimas y orgullo. Entonces huyamos de verdad, dijo. Y por primera vez, creí en el destino. Golpeamos a Luis, no fuerte. Solo lo suficiente para escapar, y corrimos por la playa, riendo como locos. El fuego de San Juan iluminando nuestro camino. Pero la traición no había terminado. Al amanecer, en la estación de Sants, esperando el tren a Valencia, llegó la policía. No por la pelea, eso era cosa de hombres, sino por una denuncia anónima, robo. Mi padre, en su ira, había acusado a Héctor de hurtar joyas de la casa. Era mentira. Una calumnia para separarnos. Pero las esposas se cerraron alrededor de sus muñecas como cadenas de la Inquisición. «Es inocente», grité, mientras lo arrastraban. Él me miró por última vez, sus labios formando un te quiero silencioso. Y el tren partió sin mí, llevándose mis sueños. Pasaron meses de infierno. Visité prisiones en las afueras de Barcelona. Soborné guardianes con el poco dinero que me quedaba. Escribí cartas a abogados que ignoraban casos de maricones. Mi familia me repudió por completo, mi madre. En un último acto de piedad, me envió un crucifijo con una nota: arrepiéntete. Hijo. Dios perdona. Héctor salió tras 3 meses. Exonerado por falta de pruebas, mi testimonio. Forjado en juramentos de amor. Bastó. Pero el tiempo nos había cambiado. Él había sufrido palizas en la celda. No físicas, sino de almas rotas que lo llamaban puto andaluz. Yo había envejecido 10 años. Durmiendo en pensiones del Borne. Trabajando como camarero en un bar de tapas. Sirviendo lo que antes mandaba. Nos encontramos en la Sagrada Familia. Esa torre inconclusa que simboliza la fe eterna. Él llegó cojeando ligeramente. Yo con el corazón en la garganta. Perdóname, murmuró. Y yo lo abracé bajo las vidrieras que filtraban la luz como promesas divinas. No hubo palabras grandiosas, solo lágrimas y besos salados. Decidimos no huir más. En cambio, construimos una vida modesta en un barrio obrero de Sants, donde los vecinos chismorreaban pero no importaba. Él abrió un taller de reparaciones. Yo escribí un libro, nuestra historia, velada en ficción, que se vendió en las librerías de segunda mano. Mi familia nunca volvió, murieron en su orgullo. Solos en la mansión que ahora alquilaban a turistas.
Años después. En una noche de ramblas iluminadas. Caminando de la mano, Barcelona había cambiado. Con sus primeros bares gay y sus praírs incipientes. Le dije, fuiste mi criado. Pero ahora eres mi igual. Mi todo. Él sonrió. Esa sonrisa que aún me derretía. Y respondimos, ¿y tú? Mi señor eterno. Nuestra historia no es de finales felices de cuento. Sino de esos amores que duelen y curan. Como el flamenco que sangra el alma para renacer. En Barcelona. Ciudad de pasiones y secretos. Aprendimos que el amor verdadero no conquista sin cicatrices. Pero conquista al fin. La vida en Sants era un pulso constante. Como el latido de la ciudad que nunca duerme, tranvías chirriando por las vías empedradas. El aroma de paella valenciana escapando de las cocinas compartidas. Y las voces de los niños jugando al fútbol en los patios interiores. Ajenos a las tormentas que azotaban las almas adultas. Héctor y yo nos instalamos en un piso de techos altos y paredes descascarilladas. Con vistas a un convento franciscano donde las monjas cantaban maitines al alba. Era humilde. Sí, un colchón en el suelo. Una estufa de butano que tosía humo negro. Pero era nuestro. Forjado en el fuego de la adversidad. Como el acero de las forjas de Berga. Por las mañanas. Lo veía despertar. Su silueta recortada contra la luz que se colaba por las rendijas de las contraventanas. Sus cicatrices, no solo las del cuerpo, sino las del espíritu, lo habían endurecido. Pero también lo habían hecho más hermoso. Como una escultura de Gaudí tallada por el viento y la lluvia. Buenos días. Mi amor. Murmuraba. Y su beso era el café más fuerte. El que me impulsaba a enfrentar el día. Él trabajaba en el taller de don Pepe. Un viejo zapatero republicano que había perdido una pierna en la División Azul y ahora maldecía a Franco, mientras cosía suelas. Yo. Por mi parte. Garabateaba en un cuaderno raído. Transformando nuestro drama en palabras, un relato de amores clandestinos en la Barcelona posfranquista. Donde los criados soñaban con ser príncipes y los príncipes se rebajaban a mendigos por un toque de piel. Pero la paz era ilusoria. Como las nieblas que suben del puerto en invierno. Los fantasmas de nuestro pasado nos perseguían, cartas no enviadas de mi madre. Que agonizaba en silencio bajo el peso de su rosario, rumores que llegaban desde Gracia. Susurrados por sirvientes antiguos que nos veían como una herejía andante. ¿Y Héctor? Héctor cargaba con un secreto que yo ignoraba. Un peso que lo hacía callar en las noches cuando el vino de la cena lo soltaba la lengua. Mi hermano. Víctor. Decía a veces. Mirando al vacío. Necesita dinero para la universidad. Si no envío. ¿Qué será de él? No lo presioné al principio. Creía que el tiempo lo curaría. Como cura las grietas en las fachadas barrocas de la Ciutat Bella. Paseábamos por el mercat de la Boqueria. Comprando aceitunas rellenas y chorizo fresco. Riendo de los vendedores que nos guiñaban el ojo. Sospechando pero no juzgando. En las tardes libres. Subíamos al Tibidabo en el funicular. Sentados en el parque de atracciones abandonado. Besándonos bajo las estrellas artificiales que parpadeaban como recuerdos. Aquí empezó todo. Le decía. Recordando una feria infantil donde lo había visto por primera vez. Años atrás. Cuando él era solo un chico de pueblo visitando la ciudad. Sin embargo, el conflicto latente estalló como una bomba de relojería en el verano de 1987. Durante la Expo de Sevilla, ¿no? Espera. Eso fue después, en nuestro caso. Fue en las fiestas de la Merced. Cuando Barcelona se vestía de dragones y castellers. Y el aire olía a pólvora y almendras tostadas. ¿Habíamos sido invitados, o más bien?
Infiltrados, en una cena de caridad en el Hotel Ritz. Organizada por antiguos conocidos de mi familia. Yo insistí en ir. Disfrazados de pareja normal, él como mi amigo del pueblo. Yo como el hijo pródigo que fingía redimirse. Solo una noche. Le rogué. Para demostrar que no nos escondemos. Fue un error colosal. En el salón de mármol. Bajo candelabros que goteaban cera como lágrimas de cera. Nos topamos con Elena Vidal. Mi ex prometida. Ahora casada con un banquero seboso que olía a colonia barata y ambición. Sus ojos. Aquellos ojos de cordero que una vez me parecieron inocentes. Se endurecieron al vernos. Víctor. Y su acompañante. Dijo. Con una sonrisa que cortaba como vidrio. Héctor se tensó a mi lado. Su mano sudando en la mía bajo la mesa. La cena transcurrió en un baile de máscaras, brindis falsos por la democracia. Chistes sobre el rey Juan Carlos que salvó la monarquía con un discurso televisado. Pero Elena no cejó. Después del postre, flan de huevo con caramelo amargo. Me acorraló en el balcón. Con vistas a la Plaza Cataluña iluminada como un sueño febril. Sé lo tuyo con él. Sí seo. Y sé que tu familia pagaría por silencio. Pero yo. Yo te amaba. Víctor. ¿Por qué él? ¿Por qué un criado? Sus palabras fueron dagas. Reviviendo la culpa que yo había enterrado. Intenté defenderme. Hablar de amor verdadero. De almas que se encuentran más allá de clases sociales. Pero ella rió. Una risa hueca como el eco en las bóvedas de la Seu. Amor. Qué romántico. Pero el mundo no es un poema de Becker. Tu padre me contó todo, como Héctor te robó el corazón. Como lo defendiste en la comisaría. ¿Sabes? Él no es quien crees. Dejó caer la bomba entonces. Como un petardo en las fiestas mayores, tu criado tiene un amante. Lo vi en Madrid. El año pasado. Cuando tú estabas enfermo. Besándose en un bar de Chueca. Riendo como si tú no existieras. Mi mundo se tambaleó. ¿Madrid? ¿Cuándo? Recordé esas semanas de viajes de trabajo que Héctor había hecho. Enviando dinero a su hermano. ¿Mentiras? ¿Traición? Corrí de vuelta a la mesa. Pero él ya no estaba. Lo encontré en los jardines del hotel. Fumando un cigarrillo bajo un plátano. Su rostro una máscara de resignación. ¿Es verdad? Le espeté. La voz quebrada por la furia y el dolor. Él palideció. Apagó el cigarro contra la tierra húmeda. Víctor. No es lo que piensas. Era un viejo amigo. Nada más. Pero. Sí. Lo besé. Estaba solo. Confundido. Tú estabas tan lejos. Y yo. Temía perderte para siempre. La confesión fue un terremoto. Lo abofeteé, Dios me perdone. Pero lo hice. El sonido resonando como un disparo en la noche. Me traicionaste. Después de todo. Grité. Y las lágrimas ardían en mis mejillas como ácido. Él no se defendió, solo bajó la cabeza. Como el toro que acepta la espada. Lo siento. Fue un error. Un momento de debilidad. Pero te amo. Víctor. Solo a ti. Huí esa noche. De vuelta a nuestro piso en Sants. Donde el colchón parecía un campo de batalla. Pasé la noche en vela. Reviviendo cada beso. Cada promesa.
preguntándome si todo había sido una ilusión. Un capricho de clases que el tiempo disolvería como humo. Al amanecer. Él no volvió. Dejó una nota en la mesa: necesito tiempo. No me busques. Cuídate. El vacío me devoró. Volví a las Ramblas. Vagando como un fantasma entre los artistas callejeros y los turistas que comían churros sin saber del dolor que pisaban. Escribí páginas y páginas en mi cuaderno. Versos furiosos sobre traición y amores rotos. Inspirados en los sonetos de Quevedo que hablaban de desengaños. Mi primo Luis, redimido por la culpa, me encontró en un bar de la calle Scudellers. Lo vi ayer, dijo, pasándome un vaso de orujo. En el puerto, cargando cajas en un barco. Dice que se va a las Islas Baleares. A empezar de cero. El corazón se me partió en dos. ¿Irme? ¿Dejarme atrás como un capítulo cerrado? Corrí al puerto de la Barceloneta, donde los barcos pesqueros se mecían como cunas olvidadas. El olor a sal y algas impregnando el aire. Lo encontré allí, con una mochila raída al hombro, negociando con un capitán curtido por el sol. «Héctor», grité. Y él se volvió. Su rostro una tormenta de emociones. «¿Por qué?», sollocé, cayendo de rodillas en la madera astillada del muelle. «Dime que no me amas. Que todo fue mentira. Pero no me dejes». Él se arrodilló a mi lado, sus manos temblando al tocar mi rostro. «Te amo demasiado, Víctor. Por eso me voy. No quiero ser tu cruz, tu escándalo eterno. Encuentra a alguien de tu mundo. Alguien que no te haga sufrir». Pero en ese momento, bajo el graznido de las gaviotas y el rumor de las olas, vi la verdad: su traición no era más que el miedo de un hombre que había aprendido a no soñar. A no esperar. Lo besé allí, en público, ignorando las miradas de los marineros. Y susurré: mi mundo eres tú. Quereré. Enfrentémoslo juntos. Dudó. Como siempre. Pero el destino intervino: una carta de mi madre, entregada por un mensajero jadeante. Tu padre ha muerto. Infarto. Quiere verte antes. Y a él. Era el perdón tardío. El reconocimiento de un viejo león acorralado por la muerte. Regresamos a Gracia. Mano a mano. Como conquistadores de una batalla invisible. Mi padre, postrado en su cama de caoba, nos miró con ojos nublados. Hijo. Lo supe siempre. Y Héctor. Cuida de él. Es más familia que yo. Murió esa noche, bendiciéndonos en silencio. Y Barcelona lloró con una lluvia torrencial que lavó las culpas. El funeral fue un ritual de hipocresías envueltas en negro. La iglesia de Santa María del Mar rebosante de viudas enlutadas y banqueros con corbatas de seda, murmurando plegarias que olían a incienso y a herencias disputadas. Yo estaba allí, de pie junto al ataúd de roble, con Héctor a mi lado, no como criado, sino como amante declarado. Su mano en la mía bajo el velo de la costumbre. Las lenguas se afilaron: ¡qué escándalo! El hijo pródigo y su sombra. Pero yo las ignoré. Erguido como un ciprés en el cementerio de Montjuic. Mi madre, frágil como una hoja de otoño, me abrazó al final, susurrando: tu padre te deja todo. Y a él. Lo acepta en su testamento. Era un hombre duro. Pero justo al fin. La herencia llegó como un bálsamo amargo: la mansión, las acciones en el banco,
Una fortuna que podría habernos separado pero que ahora nos unía en la libertad. Vendimos la casa, demasiados recuerdos de sombras y secretos, y compramos un ático en el Eixample. Con balcones que daban a la diagonal. Donde los transeúntes paseaban bajo plátanos centenarios. Héctor dejó el taller, y yo terminé mi libro. Sombras en Gracia. Que se publicó en una editorial modesta de la calle Balmes y sorprendió a críticos con su crudeza emocional. Vendiéndose en ferias del libro como la de San Jordi. Donde las rosas rojas simbolizaban amores eternos. Pero la verdadera prueba vino con el embarazo de nuestro secreto, no literal. Pues éramos dos hombres en una era que apenas soñaba con adopciones. Sino con la llegada de Javier. El hermano de Héctor. Un chico de 19 años con ojos idénticos a los suyos. Fresco de los Pirineos y cargado de sueños universitarios. Llegó en tren desde Lleida. Con una maleta de cartón y una guitarra que tañía flamenco torpe. Hermano. Gracias por todo. Dijo. Abrazando a Héctor con la fuerza de quien ha escalado montañas. Pero al verme. Su mirada se endureció, tú eres el que lo hizo sufrir. El rico que juega con los pobres. El conflicto fue inmediato. Como un rayo en una tormenta de verano. Javier se instaló en el cuarto de invitados. Comiendo nuestras paellas y bebiendo nuestro vino. Pero sus palabras eran veneno, Héctor merece mejor. No un marica de ciudad que lo usa como trofeo. Héctor. Dividido entre la sangre y el amor. Callaba. Su rostro una batalla interna que lo envejecía ante mis ojos. Yo intentaba ser el puente. Invitándolo a partidos del Barça en el Camp Nou. Enseñándole catalán en las noches de tertulia. Pero él me rechazaba, no necesito tu caridad. Víctor. Solo quiero a mi hermano de vuelta. No encadenado a tus caprichos. La grieta se profundizó en Navidad. Cuando Barcelona se vestía de luces y belenes. Y el frío del tramuntana se colaba por las chimeneas. Preparamos una cena familiar, pa amb tomaquet. Butifarra. Turrón de Alicante. Pero Javier. Ebrio de sidra asturiana. Estalló, todo esto es por ti. Héctor. Dejaste el pueblo. Tu honor. Por un hombre que te ve como sirviente en la cama. Las palabras cayeron como hachazos. Y Héctor. Por primera vez. Alzó la voz, basta. Javier. Víctor es mi vida. Si no lo aceptas. Vete. El chico huyó esa noche. A la calle Nevada. Y Héctor lo siguió. Dejándome solo con el fuego agonizante de la chimenea. Pasaron horas de agonía. Imaginando accidentes en el metro o peleas en bares del gótico. Volvieron al alba. Exhaustos. Con abrazos que sellaban paces frágiles. Me quedo en Barcelona. Murmuró Javier. Pero aprende a respetar. ¿O no hay familia? Ese fue el catalizador. Javier se inscribió en la universidad, Derecho. Irónicamente. Y nosotros lo apoyamos, libros. Matrículas. Incluso un piso compartido con estudiantes bohemios del Raval. Lentamente. El hielo se derritió. Él me vio no como el villano. Sino como el hombre que había salvado a su hermano de la miseria. En una noche de verano. Durante la verbena de San Joan. Nos sentamos en la playa. Bebiendo cava y lanzando cohetes al cielo estrellado. Lo siento. Víctor. Dijo Javier. Su voz joven quebrada por la sinceridad. El amor no entiende de clases. Solo de corazones. Héctor y yo crecimos en esa paz ganada a pulso. Viajamos a Andalucía. A las cuevas de Sacromonte donde los gitanos bailan sevillanas bajo la luna.
reviviendo las raíces de Héctor en un torbellino de palmas y taconeos. En Madrid. Asistimos a estrenos en el Teatro Real, donde las luces ocultaban lágrimas de orgullo. Y en Barcelona, nuestra ciudad madre, fundamos una pequeña editorial dedicada a voces marginadas, historias de amores LGBT, de inmigrantes y soñadores, impresas en papel reciclado como símbolo de renacimiento. Pero no todo fue idílico, los ecos del pasado resonaban. Elena Vidal, ahora divorciada y amargada, intentó chantajearme con fotos antiguas, robadas. Supuse. Por sirvientes desleales. La enfrenté en un café de la calle Ferrán, bajo el retrato de Ramón Llull que nos observaba con sabiduría medieval. Guarda tus venenos, le dije. El amor verdadero no se doblega. Ella lloró entonces, confesando su propio secreto, un affair con una mujer, reprimido por la misma sociedad que nos había herido. Nos separamos como aliados inesperados. Dos almas heridas por el mismo filo. El clímax inesperado llegó en 1992. Con los Juegos Olímpicos transformando Barcelona en un escenario global. La ciudad bullía, grúas alzando torres de cristal. Atletas corriendo por el anillo olímpico. Y un orgullo catalán que se extendía como la señera al viento. Nosotros, en medio del torbellino, organizamos un evento en nuestra editorial, una lectura de Sombras en Gracia. Ahora un éxito modesto. Con autores queer de toda España. La sala en el Ateneu barcelonés estaba abarrotada, jóvenes con piercings. Abuelas curiosas. Periodistas del ABUI. Héctor leyó un pasaje nuestro, velado. Pero crudo. Su voz resonando como un cante hondo. Al final. Un hombre se levantó, mi primo Luis. Envejecido pero elegante. Con una bufanda de cachemira. Perdónenme, dijo al micrófono. Su voz temblando. Fui el traidor. El que os separó por celos y miedo. Víctor. Héctor. Sois más valientes que yo. Lágrimas colectivas. Aplausos que rompieron el techo. Y en ese momento, el mundo pareció redimirse. La vejez nos encontró entrelazados. Como raíces de olivo en la Tarragona. Héctor. Con canas en las sienes y manos arrugadas por el trabajo. Aún me miraba como el primer día. Yo. Con gafas y un bastón tallado en madera de Montserrat. Escribía memorias en nuestro ático. Ahora lleno de libros y fotos, nosotros en la Costa Brava. Javier con su título de abogado. Abrazando a su propia pareja en una boda civil pionera. El final no fue de tragedias ni de finales abruptos, sino de un atardecer en el balcón. Con la Sagrada Familia recortada contra el horizonte. Como en aquel prom de imagen que una vez soñé. Fuiste mi criado. Le dije. Besando su mano. Pero ahora eres mi eternidad. Él sonrió. Ojos brillando con lágrimas de gratitud. ¿Y tú? Mi señor rebelde. En Barcelona. Donde el amor se forja en el crisol de pasiones y dolores. Nuestra historia se convirtió en leyenda susurrada, la del hijo que amó al criado. ¿Y cómo? Contra todo. El corazón triunfó. No con fanfarrias, sino con la quietud de un beso al amanecer. Humano. Imperfecto. Eterno.